នឹងឯសួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទនៅក្នុងវីដេអូមួយនេះខ្ញុំនឹងធ្វើការបង្ហាញជាមួយនឹង AirDrop ថ្មីមួយទៀតសម្រាប់ AirDrop មួយនេះគឺមាននៅលើ Binance Web3 ហើយសម្រាប់ AirDrop មួយនេះផងដែរគឺមិនខុសពី AirDrop ដែលខ្ញុំបានធ្វើការបង្ហាញនៅក្នុងវីដេអូមុនឡើយនិយាយទៅគឺអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវមាន BNB មួយចំនួនដើម្បីធ្វើការកាត់ fee ដើម្បីទទួលយកនៅ AirDrop ទាំងអស់នេះនឹងឯងចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាដោយកុំឲ្យខាតពេលយូរអ្វីដែលខ្ញុំនឹងធ្វើការបង្ហាញនេះអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចក្លែកមកមើលត្រង់របាខាងលើនេះមកគឺអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងឃើញហើយណាសម្រាប់ AirDrop នេះគឺគេនឹងធ្វើការទម្លាក់បាទចំនួនជាង1លាន token ឯណោះបាទដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាបានឃើញហើយនឹងឯងចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាដូចខ្ញុំបាននិយាយចឹងដើម្បីធ្វើ AirDrop មួយនេះបានគឺទាមទារឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងត្រូវមានបាទនៅកាក់ BNB ដែល BNB គឺបែងចែកចេញជា2ផងដែរដែល BNB នៅក្នុង network BNB ផ្ទាល់ហើយ BNB មួយទៀតនឹងគឺនៅក្នុងបាទ network OP នឹងឯអ្នកទាំងអស់គ្នាបច្ចុប្បន្នឃើញហើយសម្រាប់ចំនួនទឹកប្រាក់បាទដែលជា BNB របស់ខ្ញុំនឹង3ដុល្លារជាងដូចគ្នាណាហើយខ្ញុំចង់ដឹងថាតើចំនួន fee ប៉ុណ្ណេះខ្ញុំអាចធ្វើការធ្វើ airdrop នេះបានដែរឬក៏អត់បើសិនជាខ្ញុំធ្វើអត់បានទេខ្ញុំនឹងធ្វើការដាក់បាទនៅ BNB របស់ខ្ញុំនឹងចូលមកក្នុងBinance Web3 នេះបន្ថែមអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាសម្រាប់អ្នកដែលចង់យល់អ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវមើលបាទពីអ្វីដែលខ្ញុំបានធ្វើឬក៏បង្ហាញនៅក្នុងវីដេអូមួយនេះជាមុនសិនហ្នឹងហើយតើឥឡូវយើងចូលឥឡូវខ្ញុំចេញពីហ្នឹងសិនណាខ្ញុំចូលមកកាន់ exchange សិនដើម្បីឲ្យអ្នកដែលគាត់អត់យល់គាត់មើលពីដំបូងក៏គាត់យល់ដូចគ្នាហ្នឹងហើយនេះគឺជា Binance Exchange ដែលបែងចែកជា2 Binance Exchange ហើយនិង Binance Web3 អញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងចូលមកកាន់ Binance Exchange ហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាគឺនឹងឃើញបាទ dashboard នៃ Binance ហើយបន្ទាប់មកអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវចូលមកកាន់ wallet មកហ្នឹងហើយអញ្ចឹងសម្រាប់អ្នកដែលមិនខ្ញុំសូមបញ្ជាក់បន្តិចសម្រាប់អ្នកដែលគាត់មិនទាន់ចេះបាទធ្វើការ transfer បាទ BNB ចេញពី Exchange ចូលមកកាន់ Binance Web3 ទេអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចមើលនៅខាងចុងនៃវីដេអូណាដូចថាឥឡូវនេះខ្ញុំធ្វើការបង្ហាញសិនព្រោះចំនួនទឹកប្រាក់របស់ខ្ញុំចង់ដឹងថាតើ3ដុល្លារហ្នឹងខ្ញុំអាចធ្វើបានដែរឬក៏អត់អីចឹងណាហ្នឹងហើយអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាយើងចូលមកកាន់ Binance Web3 មកនេះយើងជិតទៅលើ Web3 ពេលដែលយើងចូលមកកាន់ Binance Web3 គឺយើងនឹងឃើញទម្រង់បែបនេះបាទនៅពេលដែលចូលមកកាន់ទម្រង់បែបនេះអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវមើលរបារនេះណានេះរបារនេះឃើញទេអញ្ចឹងយើងអោសទៅមើលបាទនៅ AirDrop មួយនេះវិញណាបាទអញ្ចឹងយើងចុចទៅលើ AirDrop មួយនឹងមកបាទហើយបន្ទាប់មកយើងនឹងចូលមកកាន់ AirDrop នឹងហើយនៅពេលដែលចូលមកកាន់ AirDrop នេះហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចក្លែកមកមើលខាងក្រោមយើងនឹងឃើញវាថា Connect Wallet ណាយើងចុចទៅលើ Connect Wallet នឹងមកនឹងឯអ្នកទាំងអស់គ្នានៅពេលដែលយើងចុច Connect Wallet គឺយើងនឹងឃើញវាថា Sign In ឯនេះយើងចុចទៅលើវាថា Sign In នឹងមកអូខេអញ្ចឹងយើងដោះសោទៅតាមនឹងទៅបាទអញ្ចឹងខ្ញុំដោះសោនឹងឯអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងធ្វើការ connect wallet រួចរាល់ហើយអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងឃើញហើយនេះគឺជា address របស់យើងគឺនៅខាងលើនេះគឺ Binance Web3 ណាបាទគឺយើងនឹងឃើញកន្លែងហ្នឹងហើយហើយបន្ទាប់មកទៀតចំណុចដែលសំខាន់នោះគឺអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវធ្វើការបំពេញបាទនៅលេខកូដអ្នកណែនាំផងដែរអញ្ចឹងលេខកូដអ្នកណែនាំគឺខ្ញុំបានដាក់នៅលើអេក្រង់នៃវីដេអូឬក៏ដាក់បាទនៅខាងក្រោមនៃវីដេអូដូចគ្នាណាអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចធ្វើការបំពេញនៅត្រង់ចំណុចនេះដើម្បីយើងតទៅមុខទៀតណាអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងធ្វើការបំពេញអញ្ចឹងសម្រាប់លេខកូដអ្នកណែនាំរបស់ខ្ញុំគឺលេខ4បាទ x ទូចលេខ3 a ទូចបាទ a ទូច k ធំលេខ8បាទ t ធំ v ទូចហើយនឹង d ធំអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចធ្វើការមើលតាមនឹងចាំធ្វើការបំពេញណាបន្ទាប់ពីបំពេញរួចយើងនឹងឃើញវាថា confirm យើងចុចលើវាថា confirm មកបាទតែប៉ុណ្្នឹងទៅគឺយើងឃើញ success នៅខាងលើបាទគឺរួចរាល់តែម្ដងហ្នឹងហើយអ្នកទាំងអស់គ្នានៅពេលដែលរួចរាល់ហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាក៏ត្រូវធ្វើការបំពេញថាសមួយចំនួនបាទដូចជា follow ទៅលើឯងឬក៏ follow ទៅលើ Binance Web3 ជាដើមហ្នឹងហើយអញ្ចឹងនៅពេលដែលចូលមកកាន់ទម្រង់បែបនេះហើយហើយនៅពេលដែលយើងធ្វើការ connect រួចហើយដែរអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវមើលកន្លែងនេះយើងនឹងឃើញថា follow បាទជាមួយនឹង X របស់គេណាហើយខាងក្រោមក៏អញ្ចឹងដែរគឺយើងត្រូវធ្វើការ follow ទៅលើ Binance Web3 ផងដែរអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាទី1គឺយើងត្រូវចុចបាទទៅលើ followមកបាទឥឡូវយើងនឹងចូលមកកាន់ X ហើយប៉ុន្តែនៅពេលដែលចូលមកកាន់ X គឺយើងនឹងចូលមកកាន់ទម្រង់បែបនេះវិញតាមក៏ប៉ុន្តែទម្រង់បែបនេះក៏ឃើញខុសគ្នាដែរអ្នកខ្លះចុចទៅគឺនឹងចូលទៅកាន់ X របស់គាត់ប៉ុន្តែដោយសារតែទូរស័ព្ទដៃខ្ញុំចុចទៅគឺនឹងឃើញទម្រង់បែបនេះអញ្ចឹងខ្ញុំក៏មាន X រួចរាល់ហើយអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងចុចទៅលើវាថា login នៅពេលដែលចុចទៅលើ login ហើយអ្នកទាំងអស់គ្នានេះខ្ញុំនឹងធ្វើការបំពេញបាទនៅ email បាទនៅកន្លែងនេះសិនហ្នឹងហើយឥឡូវខ្ញុំបានធ្វើការបំពេញ email ហើយនិង password រួចរាល់ហើយបន្ទាប់ពីបំពេញ email password រួចរាល់ខ្ញុំនឹងចុចទៅលើវាថា login ណាដើម្បី login ចូលទៅកាន់បាទ X របស់ខ្ញុំហ្នឹងហើយអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នា
ai chạy thuốc ca ở bồng pinh bò miền tam lần tới ba là lấy cứ nhóm châu lấy và tao mới nhóm lần khơi nhẹ bà cứ kia đã follow dùng chơi từ follow làm bay follow từ lựa cái đồ bọc kia này ok nhóm follow được rồi lấy chắc nhóm lần thuốc ca bẹt thôi cày vĩnh nãy ngày lấy nhóm ban là thuốc ca follow từ lựa cái đồ bọc kia được rồi hỏi và tao mới cứ dùng lần miền mũi tiệt nhá cứ dùng follow từ lựa bài nan và sinh chắc dùng chơi từ lựa follow ok chắc dùng còn tại thuốc ca rong chạm mình thay tiền Binance và xí nhóm thuộc thuốc cao follow rồi hỏi bà thì khả nông airdrop muốn nên chắc nhóm bạc thôi gọi vĩnh ok nè ngọt nè lấy cư rùi rùa lấy nè cư rùi rùa lấy và tốt bì rùi rùa dương khuyên khăn cao ní cư áo dương thuốc cao in thơ bà handle này ít rùi rùa dương nè chắc nhóm xứng không thay nè ngọt nè bà dùm anh dù lên chắc dương cho một căn là Twitter rùi rùi rùa dương hay bà tốt mà dương chất lưu logo bà dương máu dương nâng khuyên bà ní cư chia username rùi rùa dương nè username rùi rùa dương nâng dương dương thuốc dân ná bông bình nhạy bàn trầm thơ phong đài ta lấy nhóm bà nè score username này Twitter rùi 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 rù ok chơi tới check này máu mà cứ handle bao dương cứ chụp này trong chụp nội như ngay ở đây để dương tới phương bên to cứ này ngọt kia ai chờ mưa lại năng rồi rồi xanh á bà bờ rồi rồi hói tàng cột này non tàng ai rồi rồi hói dương ai ốc lăng lừa nữa ốc lăng lừa chưa được khi bị tham mà nở dương chơi tới năng máu bạn chắc là ngọt kia ai mưa tam mà đầm nặng máu nhưng sừng cầm thà này ngọt kia đừng chụp lấy bạn cái lấy này dương chơi tới bị tham confirm và dương đọt sau tới tam này ngọt kia đã năng máu vậy tất cả dương miên tại pi bay chủng nội tế để dương tới thứ hai chỉ cái lại để dương thuốc ca sản xong mà nó đồng bịch phong này cái lại ní cứ dương từ tua ban đồng bịch nên là ngõ khi ai mới cái lại ní nhé cứ sắp xếp hay nó bây giờ sắp xếp dương là khi bị ta claim bà claim reward nó dương chơi cái lại nhiều máu bản chất này là ngõ khi ai chạm tịch bà ní cứ được rồi lại nhé cứ sắp xếp chứ dương ai ông lang lừa tiền dương vote bà dương chơi một lại vote dương thuốc ca vote sẵn ok tối mai dương chơi từ confirm và dừng cho đo sau đằng tam đằng tiết này cứ rồi lấy dừng chơi từ lưu peter claim đằng từ đá này ngọc này cứ sập xe hay nhé cứ chụp chơi giấy ok chứ dừng ai ô lăng lưu tiết nhé cứ dừng đằng khi peter tham mai rất dừng chơi cái này đằng tiết tập ban này tới cứ rồi lấy này ngọc này nhé dừng chơi từ lưu peter confirm và dừng đo sau tiền máu ok chứ dừng khi peter claim mới dừng chơi từ lưu claim đằng máu đồng bị claim từ đồng bị tại miền này trong trường này nhưng cứ sập xe tam đồng nãy ngày này là ngọc này hả lấy cái này này cứ rồi lo hỏi nên ngọc này ai cái này mà mới trong chồng nói đi sầm rập nè đại trong này non từ căn nè đại thay nè ngọc này đừng khơi này cứ chia lấy cô rồi bảo dương thế dương ai chơi copy đấy cứ dương ai cho này non từ căn sầm chụp sinh bàn hỏi nãy ngày này ngọc này này cứ chia ca ở bồng pinh nơi cây ca môi chồng luôn đồng bay từ tour bàn nơi airdrop nơi không bay nan vừa xỉ nhưng số mình chạm phong đá không mùi thay cứ dương trời trôi màu vột mà đó bà đại vột cứ dương trôi màu vột cái này nè cái này nhẹ cứ nhớ dương khơi bị tha thôm rồi ní bên đây tha sai láng cứ dương thời trôi màu cái này nắng đồng bay cao vột bằng time tiền nhé cứ dương vô bàn rồi thay cứ dương vô rồi hốt lút ra tại bà nữ vậy tới cứ lút ra tại chop nơi airdrop này bạn chưa nên ngọc này cô tại xa là bon không ca thưa được có sẵn sàng tới nên ngọc này xong mình chạm mình time nhé cái này ní tăng gấp tới tập ra bao dương cứ miền trầm tại bay đà la chi nắng cứ dương ai thưa bàn này nhé thưa bàn này phù nhôm ở toàn bàn đã lôi trôi tích cứ nhôm ai thưa bàn nhé cứ cắt sửa vát tích tôi tại phần nọ nâng anh chắc là lấy sầm rap nè đại mình toàn chat thưa ca transfer lôi bà cứ biên bi cho căn cái này nắng ấy nè nên ngọc này thử ti môi cái thử miền biển bì rồi bò dưỡng rồi cô này là ngọc này miền cả USD thì hói nè cứ dương ai cho một cái này trade ưu tiên thay lấy nè ưu tiên thay nhóm miền USD thì dùng luôn của mỗi đề là chứ nhóm cho một cái này trade hay và tốt mắt này ngọc này ai cho thuốc ca trade cái này như các bạn này nè biển bí USD thì nắng cứ dương sơ cho trong mắt hay dương đặt chùm luôn màu chùm luôn lôi tiên thay của mỗi đề là dương ban phẩm mạng biển bì nè của mỗi đề là xôn trách bà xôn đọc mùi dương ai trách bài màu nè mình bài mình sẽ chẳng và sân chỉ dương mình trong trade tới dương ai convert cái này nè chạy convert máu cứ dương ai rồi máu USD thì cái này nè dương rồi dọc USD thì dương màu hay kháng cáo dương dọc bạc biển bì từ nè biển bí hay dương rồi máu hay dương đã chấm luôn bằng màn đà la màn đà lá cứ dương từ bàn chẳng và sân chỉ dương ban thưa ca convert rồi rồi hỏi dương thể cho một căn bài nan verb three vinh về thì dương cho một căn bài nan verb three hỏi là ngọc này là khi peter transfer cái này nè như chạy từ peter transfer tăng cấp tới nhưng chưa thay khi dương picharan cứ chạy năng ngày này cứ dương trade thuốc ca transfer máu đòi ní dương dược bản nữ biển bì nhé nhẹ khoai ní cứ dương dược biển bì dương máu nhé và dương dược biển bì ai bắt đầu máu ní khang cào bà khang cào ní cứ biển bì smart chain chẳng đôi nhom chạy chẳng cứ miền bì bà cứ dương thở miền biển bì một thấy bà smart chain năng mũi cứ dương thở miền biển bì op ní mũi phong này chẳng dương trade transfer cho máu tầng bì nhé giang hậu nó có chập bị bay đờ la phong này cái ắt cắt chân thế vận tải còn là dương trade tại miền bắc bình nắng đầm bay ở miền nơi không người bay nan vấp xì bao dương này nhớ người ta dương về chỉ biển bì
chất chân máu hay dùng chất tử lưu thật transfer máu ấy và tổ máu nên đang ngọt này nè cứ network cứ chụp nên là ngày hay dùng rất máu nè chập đi sôn chạy sôn đọc đi tiếp dùng ai về bàn này chẳng này cho người ta dùng miền mãn sôn chạy sôn đọc đi dùng đạp phần năng máu hay dùng chất tử lưu thật vịt rõ tới cứ rủi rõ này hay bạc tập phần năng tới mà sẽ tu lùi nó cứ nâng lột chôn máu ấy và sân chỉ dùng trong bàn nơi network OP đích cứ dùng thử rừng chân tận đáy tái khăn cao này cứ dùng trừ network bảo OP vinh nhé hay dùng chất tử lưu thật transfer đôi khi ở khóc này thế nên ngọc này ai thương trong bàn đấy bạn chẳng ra video này nhóm được chứ mình vậy trai là mấy thuốc ca bằng hai tất cả ngọc này tiết lỗi và thầy nhầm sinh không tha ca bằng hai bởi nhóm đi ai chui xung rút tất cả nét ở toàn dù bạn.